Tapi jangan lupa berterima kasih kepada Man of the Match Garuda iaitu Tiang Gol. Apa benda ni weh? Setelah ini parah ni. Tenang. Laga Indonesia melawan Malaysia di AFF U19 menjadi sorotan penuh bagi kedua negara. Bagaimana tidak, netizen Malaysia sudah yakin bisa menang. Tapi akhirnya malah kalah 1-0 melawan timnas Garuda Muda Indonesia. Harimau Malaya pun gugur. Tapi warga Malaysia tetap bangga dengan timnas mereka. Malaysia bawah 19 tahun kita gagal ke final dalam kejuaraan ASEAN bawah 19 tahun. Perlawanan ni memang cukup hebat sekali di antara kedua-dua pasukan. Tapi aku tak dapat nafikan yang pertahanan Indonesia memang cukup solid sekali. Penyerang-penyerang kita seolah-olah tiada idea apabila sampai di bahagian final third. Ruang yang tak banyak diberikan oleh pertahanan Indonesia menyukarkan kita untuk melepaskan rembatan. Tapi kita ada banyak peluang daripada sepakan penjuru dan bola-bola set piece. Masih juga kita gagal untuk convert kepada jaringan. Indonesia ambil kesempatan serangan demi serangan, percubaan demi percubaan, dan akhirnya gol pertama berhasil dan itulah gol kemenangan buat Indonesia bawah 19 tahun. Tahniah, Indonesia ke final akan bertemu dengan pasukan Thailand. Untuk skuad Malaysia bawah 19 tahun kita, teruskan perjuangan anda. Harimau Melaya menyala. Walaupun timnas Malaysia kecundang kepada timnas Indonesia 1-0 dalam semi-final Piala AFF bawah 19 tahun. Abang bangga dengan prestasi dan semangat yang ditunjukkan oleh pemain muda Harimau Melaya. Bukan senang untuk satu tim muda yang kurang pengalaman bermain kat peringkat kebangsaan. Lebih-lebih lagi menentang pihak lawan yang kuat kat rumah diorang. Apa yang kita nampak ialah pemain muda yang berani bermain bermati-matian membawa lencana ini di dada. Semalam memang game yang sengit di mana dua pasukan pun main dengan baik. Tempo permainan Harimau Melaya terutamanya di separuh masa pertama memang laju dan kita ada peluang menjaringkan gol. Cuma finishing kurang sedikit. Masuk separuh masa kedua pula timnas Indonesia main dengan lebih compact dan defensif serta mementingkan counter attack. Pemain Harimau Melaya nampak letih selepas minit ke-70 dan dari situlah kita membuat kesilapan dan bolos satu gol. Tapi apa-apa pun memang game yang menghiburkan dan tahniah kepada timnas Indonesia. Bagi kawan-kawan jiran serumpun yang kecam Harimau Melaya disebabkan kekalahan ini, abang terima. Tapi jangan lupa berterima kasih kepada Man of the Match Garuda iaitu Tiang Gol. Apa benda ni weh? Setelah 10 tahun tidak pernah menang lawan Malaysia Under-19, akhirnya Indonesia berjaya menamatkan badi mereka malam tadi. Bila Indonesia menang ni, macam biasalah banyak DM, komen pun beratus. Ada yang sampai ke tempat lain. Okay, so jangan risau, aku akan bahas game Malaysia versus Indonesia ni. Sebelum tu, aku nak minta tolong daripada korang yang belum follow lagi akaun ni, tekan butang follow. Dah follow? Mantap cuy. So, game malam tadi kita boleh nampak yang Indonesia menyerang bertubi-tubi tapi Malaysia bertahan dengan sangat baik. Kalau aku nak compare dengan defending tim-tim senior ataupun tim-tim under 23, aku boleh kata tim Malaysia under 19 ni lebih baik. Tak selalu sangatlah long ball, tak merepek sangat. Defending pun dia punya positioning semua cantik. Sebab itulah half time skor berakhir dengan 0-0. Tapi Indonesia under 19 ni siut betul lah. Aku tak tahu pula dia bawa legend-legend dalam bola sepak. Figo ada, Kaka ada, dan last sekali diorang punya goal scorer Buffon. Buffon tak main keeper dah. Buffon yang gol. Tapi gol tu kelang kabut jugalah. Defend cuba nak keluarkan bola-bola ayam, kena keeper, bola terkeluar balik, dah lah kena kaki keeper, masuk balik dalam gol. Maka Indonesia leading 1-0. Lepas dah terkono 1-0, boleh nampak yang Malaysia ni dah mula desperate. Dah mula untuk mencarikan gol, tapi Indonesia bertahan dengan baik sampai ke hujung whistle. Agak lambat juga whistle tu ditiup dan akhirnya Indonesia lah yang layak ke final. Maka impian Malaysia untuk mengekalkan status juara under 19 berakhir di sini dan Malaysia akan berjumpa dengan Australia. Indonesia akan berjumpa dengan Thailand. Jadi saya ucapkan selamat maju jaya kepada Indonesia. Moga boleh menang lawan dengan Thailand. Respon media Malaysia. Usai Harimau Malaya tumbang atas Garuda Muda. Malaysia harus tersungkur dari timnas Indonesia 19
dengan skor 0-1 pada laga yang berlangsung di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Sabtu 28 Juli 2024. Pada laga tersebut, gol kemenangan timnas Indonesia U19 atas Malaysia dicetak Muhammad Alfarzi Buffon pada menit ke-78 melalui tendangan keras mengenai kiper dan mantul ke dalam gawang. Terkait kekalahan tim asuhan Juan Torres Garrido tersebut, sejumlah media ternama di Malaysia ikut memberitakan. Mereka menyebut bahwa Indonesia menghancurkan mimpi untuk menjadi juara lagi. Impian skuad nasional U19 untuk mempertahankan trofi kejuaraan ASEAN U19 tahun 2024 pupus ketika kalah 1-0 dari Indonesia di babak semifinal baru-baru ini. Buka artikel harian dalam artikel berjudul Indonesia meluluh lantakan impian skuad nasional U19. Pujian juga perlu diberikan kepada anak asuh Indra Syafri yang menampilkan permainan meyakinkan lewat serangan terus-menerus dari sisi kanan dan kiri hingga membuat pemain Harimau Muda harus bertahan agar tidak kebobolan. Tulis Metro. News Straits Times tak ketinggalan. Mereka menulis judul yang cukup menohok dalam artikel terkait kekalahan Malaysia. Malaysia menyerahkan mahkota ASEAN U19. Tulis News Straits Times. Tapi bang, kita tahu yang sekarang pemati pemangku jurati Harimau Melaya yang baru ni, yang kita tahu juga bawah 23, bawah 19, bawah 17 adalah kira macam DNA Spain lah kan. Semuanya berbingan daripada Spain. So, persoalannya dan juga pertanyaan saya adalah, kalau DNA Spain ni kurang menjadi, adakah pembina akan salahkan coach ataupun pemain? Because we know we need the modern football tactical. Macam kita tengok Indonesia lah, football tactical dia menjadi, tapi finishing dia macam cloud sikit lah, macam tu. Kesemua perkara ini Faiz, bagi aku sedang membawa bola sepak Indonesia ke landasan yang positif. Apa hang punya initial thoughts tentang Erick Thohir punya impact so far? Dalam kes Erick Thohir ni, walaupun dia seorang yang sangat influential politically, seorang yang dikenali serata negara Indonesia dan banyak sebab yang berbeza, tapi bola sepak tetap salah satu kepakarannya. Jadi untuk orang yang top dog macam ni, buat kerja-kerja yang top juga, aku sentiasa bagi appreciation. Dan itulah perasaan aku bila ada Erick Thohir. Sebenarnya sebagai seorang penyokong Harimau Melaya, kalau tanya aku, ancaman terhadap Harimau Melaya, memang skuad dia sekarang ni, Marcelino Ferdinand, memang Asnawi, memang Shin Tae-yong, memang timnas dia yang players pool dia ada 60 ataupun 70 orang sekarang ni, memang bahaya. Tapi yang lebih bahaya adalah Erick Thohir. Kalau tak ada siapa di Malaysia yang boleh mengimbangi kebijaksanaan bola sepak dan kuasa dalam decision making dia di sana, mereka on course untuk meninggalkan kita jauh kalau kita tak berhati-hati kan. Begitulah pandangan dari media dan influencer asal Malaysia tentang laga Indonesia melawan Malaysia. Selanjutnya Malaysia akan melawan Australia untuk peringkat ketiga dan Indonesia melawan Thailand untuk peringkat 1.